Abbiamo preparato un esame di napoletano per te Tanti proverbi sono Com'è? Proverbi, non sono difficilissimi Tu che sei da un mese In napoletano la devo dire? Sei da un mese e mezz'izia, ma noi dovresti Noi te lo diciamo in napoletano E tu lo devi dire in italiano Ah ok, ok Sono 10, 5 a testa 10, quante risposte? 7, 8 7, 8, dai 7, 8 Ammazza, 7, 8? No, se a 200 km di distanza Vai, vai, vai Sei pronto, cardillo? Vai, vai, vai Vai, vai, vai Allavare capociucce se perde l'acqua o il sapone Allora, ripeti, ripeti Allavare capociucce se perde l'acqua o il sapone Allavare la testa dell'asino perdi l'acqua e il sapone Giusto No? Giusto, bravo Una serpista, fai da me degno Ma se era difficile questo Allora Freo il pesce con l'acqua e fai il nozze che figa secca Dai, ma che è? Fa, ripeti, ripeti Friggi il pesce con l'acqua e fai il nozze che figa secca Friggi il pesce con l'acqua e fai le nozze con i figi secca Allora, appagare morire quando è più tardi possibile Appagare e morire più tardi possibile Sì, ma è troppo facile Troppo facile Troppo facile Allora, state accorto a chi tiene due facce, da cire e t'abbraccia Stai attento a chi tiene due facce, una t'uccite e l'altra t'abbraccia Una cosa del genere dovrebbe essere Ecco, poi ragazzi, ogni giorno mi state qui è facile dopo Avessi, ti ho detto, parla in italiano Tu parla sempre napoletano Un pesce fede dalla capa Il pesce puzza dalla testa E' ovvio, ma che fai? Sì, vai a dire Chi tiene una capa per spartare il reggio? La senta, però si ridi, mentre fai A ridirla Chi tiene una capa per spartare il reggio? Quello tiene il capo per spartare Spartare Per romperti? Sbagliato Sbagliato Che vuol dire, però? Quello tiene la testa Per dividere le orecchie Per dividere Per dividere Scusate, non sapevo spartare Una mano annanza in una rete Vabbè, è facile Eh, non dici a me, già ce l'ha visto Una mano davanti e l'altra dietro Aspè, c'era un'altra O munne e munne Chi sale e chi va in fondo Questa non è facile Vabbè, da che mondo è mondo C'è chi sale e chi va in fondo Dai Oh, ma no No, no No Scusate Ma la metti in difficoltà Vabbè Quando si incutina e stai fermo? Quando si martello batte? Quando? Quando si incutina e stai fermo? Quando sei martello batte? Sei a bambino Poi, che mi hai messo Ma ce l'hai già? Dai qua i piedi di piombo Facelo in mezzo Ma lo salto Dai qua i piedi di piombo Ah, vai qua i piedi di piombo Adesso, l'esame è superato Promosso a pieni vodio Grazie, ma non c'è quello romano per... Pensavano te fregami grazie